Parti di un di e sponsornan mayoritario pa e torneo aki. Sigur nos ta hopi orguyoso y ta un honor pa nos pa nos ta parti di e torneo grandi aki. E softball kinan ta caliber halto, e ta di caliber di mas halto den full ABC ke men sa ki ta torneo ku tur hende ke gana y nos ta nos ta contento di por ta di forma parti di djele. Boso por expect ku nos nos ta bai ta presente den tur e torneonan di mes. Nos ta bai tin nos mesun hendenan ta bai pasa. Anto bishita den den tur e torneonan, tur e weganan, nos tin nos hendenan di mes, nos mes a yuda ku parti di e bandanan pa nos krea ambiente den e den e torneonan aki. Ke men nos presensia ta bai t'ei, bos ta bai wak nos banderinan ta kolga tur kaminda ke men nos presensia ta bai t'ei, nos t'ei. Ke men e ta un e ta un evento, e ta un torneo ku di berdad berdad nos mes por t'ei pasobra Balashi ta Aruba i Aruba ta loke a kuminsá e torneo aki anto loke ta bai Sigui haciele mas grandi. Bon, pa bisa e realidad, nos a gana e derecho den añanan den tanto 90 pa 2000 ne, ora cu Amstel Bright, segun mi, bou di defunto Mundo Alves tabata encarga cu esaki. Anto ora cu Mundo Alves nan no kier a organisa mas, nan tabata cabes na Aruba y dor cu Happy Brothers tabata e team cu mas a presenta den ABCS, Den un reunion nan den e kabes di e islanan, nan a disidí ku ta pasa e torneo over na e ekipo di Happy Brothers ku mi ta kere yè ta bin ku mas di 20 aña ta organisando e torneo aki, pero si bo tin konta si ku e torneo ta bai kada kuater aña na un isla ke men di bo tin di wak e ora den e 20 aña por ta un sinku seis biaha ku nos ta organisá e torneo aki na Aruba. Bon, mi mes, bon, den tur e torneonan ku manera mi a bisa kaba ku tabata na Aruba mi tabata esun e president i e manager semper di ora ku Happy Brothers ta drenta den e torneo ei tabata un team di mi tata ku mi mama ku nan a funda pero prome ke esei mi a kuminsá hunga ku dieseis aña kaba den Den ABC e tempo ya pasobra e ta ta ABC e ta ta bai den Aruba Bonaire Kòrsou oke den ultimo kinan se marta drenta den 2000 nan einan ke men mi mes ta aktivamente den e torneo di ABCS komo hungador aktivo te na mi 59 aña awoki mi ta un di e mas bieunan ku ta hungando den ABCS aktualmente. Manera mi a bisa no mi tin un trayektoria largu di mas di 30 aña den e ABC ABCS. Caminda cu mi a logra hopi titulonan, mi ta kere un di un titulo cu mi a logra durante e aña ei, mi tabatin diferente titulo, mi ta e unico pitcher cu tin e titulo, e titulo di champion pitcher riba tur e islanan, mi tabata champion bat, mi tabata champion horon y e MVP den tur e añanan cu mi ta den e torneo. Y awor cu na mi 59 aña ainda na ultimonan aki mi tabata yuda mi ekipo. Pero ye na 50 nan y bay ariba bo ta mira cu cosnan no ta bay manera bo kier mas, anto a yega ora cu mi ta kere ta pasa over pasobra cu awor cu mi ta kere mi ta bis'e cu mi yu ta mas madura pasobra el a biaha den ABC di tempo di ABC cu mi ta biaha semper mi hiba nan chikito nan a biaha cu mi y esaki segun mi ta mi yu su di tres o di cuater ABC cu ta hungando. Ora ku el a kumpli 18 aña, ke men di e ora djaweps den un un style di di retiro permanente di e hungadó aktivo di ABCS, lo mi tira mi ultimo batidó, pasobra ku kurpo no ta duna mas pa bai muchu mas, mi ta tira un ultimo batidó, anto e ora mi dos yu muhénan lo sali ku e bala fi mi i pas'é pa nan ruman hòmber pa sigui ku e trabou.